Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Nanang Kosim. Kali ini kita akan unboxing sebuah smartphone yang terbaru. Apa itu? Ya, Vivo V5S. Dan kita juga dapat gift atau bonusnya ya. Langsung saja kita buka. Isi di dalamnya dapat apa aja, kita buka. Satu, dua, tiga. Oke, dapat banyak. Pertama, dapat lampu LED. Yang kedua, dapat tongsis yang mendukung kita untuk berselfie ria. Tongsis ini adalah original Vivo. Berikutnya dapat power bank merek Asus 5000 mAh, lumayan. Dan berikutnya dapat airing Vivo original. Berikutnya dapat waterproof Vivo buat selfie di air, cocok. Ya udah, kita beresin free gift boxnya. Kita lanjut unboxing HP-nya, HP V5S dari Vivo tentunya. Kita langsung saja unboxing. Kita cutter dulu. Oke, masih ada kertas putih. Kita sobek langsung aja. Sobek. Ya, buang saja ini kertas. Dan ini penampakan dari kardus atau box dari Vivo V5S. Dan kita lihat tipenya 1612. Dan kita lihat fiturnya. Kalian pasti tahu ya, ini RAM-nya 4 GB dan ROM-nya 64 GB. Oke, kita buka. Wah, ada stikernya. Stiker. Kita buka pelan-pelan biar nggak rusak. Baru kita buka. Tempatkan di tengah supaya kelihatan kamera. Oke. Dan kita buka. Inilah penampakan dari Vivo V5S.
ambil, susahnya dia HP-nya. Kalau dari depan kayak Vivo V5, kalau dari belakang kayak V5 Plus. Kita buka isinya, box dulu. Yang pertama ada ini kunci pin ejector SIM maksudnya, buat mengeluarkan ejector untuk memasukkan kartu SIM dan kartu memori. Dan berikutnya ada jelly case gratis, dan kitab-kitabnya, buku panduan dan buku garansi dari Vivo. Dan stiker email ada juga, tunjuk penggunaan oke. Dan kartu garansi kita simpan. Berikutnya chargernya, kepala charger. Kita fokuskan. Dan Anda lihat sendiri outputnya 2 ampere, lumayan cepat, tapi belum mendukung fast charging, tapi katanya dia udah cepat. Dan ini USB nya, kabel USB. Dan ini earphone Vivo, dan sudah tidak ada lagi di dalam box. Langsung saja kita buka HP-nya. Cara inilah penampakannya. Oke, tadi saya potong untuk penyalaannya karena videonya stop sendiri tadi. Oke, kita lihat samping, atas, kayak sama persis V5 lah tombol-tombolnya. Oke, kita setel dulu. Wilayah Indonesia, lewati langkah ini. Oke. Selamat, telepon Anda disiapkan. Ini dia penampakannya V5S. Penampakannya sangat keren. Itu masuk ke pengaturan. Terus ada app clone juga nih, bisa aplikasi, bisa 2 akun. Kita kembali ya. Kabur. Kebenarannya tentang ponsel ya, V5S ini versi Androidnya masih Marshmallow sama dengan V5, dan Note Phone Touch versi 3.0. RAM-nya 4, ROM-nya 32. Marshmallow, kita mau nge-game sejenak buat hiburan. Langsung mati. Oke, ada. Udah, kita kembali aja. RAM penyimpanan, kembali tes kamera. Saya ini merekamnya menggunakan flash, ya maaf tidak sebagus
kalau di luar ruangan atau di siang hari, karena unboxingnya malam hari ya harus pakai flash kan. Kita coba fotonya. Oke, dan ini hasilnya. Tes kamera depan ya. Ini saya baru pulang dari main badminton, langsung unboxing aja. Ada HDR nya, kamera depan. Wajah cantik pastinya ada, wajah ganteng. Settingan kameranya lengkap, panorama, oke. Ini ada toggle barnya dan status barnya ini kayak V5 Plus. Ini item, sekian dulu, terima kasih telah melihat video ini. Silahkan like, share, dan subscribe. Wassalamualaikum.